ассалому алайкум тамошобинони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент тақдим мегардад. дар ҷаласаи ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент асосан масъалаи омодагии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави таҳсил, захираи ангишту ҳезум ба давраи тирамоҳи зимистон, омодагии баланд барои сазовор истиқбол гирифтани 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз баррасӣ гардида, дар назди роҳбарону масъулин вазифаҳои навбатӣ гузошта шуд. Гузориши нахустини пайғом дар ҳамин бора. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Нахуст дар оғози ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент аз рӯйдодҳои муҳими таърихии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳафтаи гузашта ёдовар шуд. Сипас гузориши муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ оиди омодагии муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент ба соли нави таҳсил ва захираи ангишту ҳезум ба давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2023-2024 шунида шуда, ба масъулони соҳаи маориф ҷиҳати бартараф кардани камбудиҳои ҷойдошта дар ин соҳа супориш дода шуд ва таъкид гардид ки ба фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шавад. дар идомаи ҷаласа масъалаи даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон матраҳ гардида, ҳисоботи раисони ҷомаатҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр шунида шуд. пас аз шунидани гузориши муовини раиси шаҳр Хушвақтзода Эркин оид ба рафти кишти такрорӣ ба раисони ҷомаатҳои деҳот супориш дода шуд, то аз обу ҳавои мусоид истифода намуда ҳар ваҷаб заминро самаранок истифода намоянд. дар идомаи ҷаласа гузориши муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода оиди омодагиҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 32-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон шунида шуда, қайд гардид ки бояд ба тозагии кӯчаву хиёбонҳои марказӣ диққати махсус дода шавад, дар назди корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳо шиору овезаҳо ва байрақ насб гардад. то ҷашни истиқлолият ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе ҳашари умуми халқӣ гузаронида шуда дар боғҳои фарҳангӣ, гулгаштҳо ва ҳамаи муассисаву ташкилотҳо фазои идона ташкил карда шавад. ҳамчунин гузориши директори корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ оид ба ҳолати биноҳои баландошёна ва бартараф кардани камбудиҳо дар ин самт шунида шуда, ба роҳбарияти корхона дастур дода шуд, то супоришҳоро сари вақт иҷро намоянд, зеро тозагиву ободии шаҳр аз фаъолияти ин корхона вобастагӣ дорад. дар идомаи ҷаласаи назоратӣ инчунин гузориши сардори идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон Усмонов ва сардори корхонаи давлатии фаръии истифодабарии оби нӯшокии деҳоти Панҷакент оид ба фаъолияти ин ду корхона шунида шуда, ба онҳо супориш дода шуд, то барои боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ чораҳои зарурӣ андешанд. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият сари вақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Моҷонхолов. тамошобинони азиз, барномаро идома медиҳем. таҳти роҳбарии муовини раиси шаҳри Панҷакент Санъат Тоҳирзода вобаста ба риояи талаботи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, саҳм гузоштан дар тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон, маъракаи даъвати тирамоҳии ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои ба маънавиёти ҷомеа алоқаманд бо иштироки ходимони дин ва дигар масъулин машварати корӣ доир гардид. нақши ходимони дин дар танзими ҷашну маросим чӣ гуна бошад? ин масъала ва рафти иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросими миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ, дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дар ҷаласа бо иштироки мутахассисони ҷамоатҳои деҳот ва имомхатибони масҷидҳои панҷвақтаи шаҳр мавриди муҳокима қарор гирифт.
معاون رئیس شهر پنجکند صنعت طاهرزاده در آغاز حاضرین را با محتوای پیشنهاد پروکرور شهر درباره رعایت طلبات قانون درباره عهدهداری عمومی حربی و خدمت حربی شناس نموده تاکید کرد که در اجرای این قانون از جمله به خدمت حربی جلب نمودن جوانان خادمان دین با استفاده از منبر مسجد صحبت با نمازگزاران می توانند سهمگزار باشند. در جلسه همچنین توجه حاضرین به حادثه های رعایت نشدن مقررات قانون درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ملی در جمهوری تاجیکستان جلب کرده شده از آنها طلب کرده شد که در این مسئله بی‌طرفی ظاهر ننمایند. برای پیشگیری گرایش جوانان به عقاید افراطی تلقین مذهبی تحملگرای امام اعظم که دوست داشتن و خدمت کردن به وطن را جزئی از ایمانداری می حسابد تلاش ورزند. آزمون مربی سال در بین مربی‌های کودکستان‌های شهر و دهات پنجکند جنبست گردید. با اشتراک مدیران، مربی‌ها و دیگر مسئولین مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شهر مشورت اوگوستی برگزار شد. در این باره به گزارش‌های خبرنگاران متوجه نمایید. دوره شهری آزمون مربی سال بین مربی‌های مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شهر و دهات پنجکند از روی 5 شرط دانش و مهارت کسبی مربیه، میز مدور، تحلیل حالت‌های روانی پداگوژی، تصویر نمودن و ساختن، مشغولات پداگوژی، معرفی فعالیت پداگوژی برگزار گردید. در آزمون مربی‌های مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شهر و دهات پنجکند سبقت ورزیدند. 3 نفر مربیان مهارت و ملکه و دانش خود را نشان دادند. در این چهاربینی نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند سعید یونسی، رئیس اتفاق کسبه کارمندان ساحه معارف شهر پنجکند بختیار خالقов، معاون شعبه معارف بابای و مدینه، مشاور شعبه معارف لاله نسیمова، دیرکتور مرکز دریافت و رشد استعدادها باباجانов و واریس جان اشتراک نمودند. دور شهری آزمون مربی سال جنبست گردید. در فضای تنتنوی اشتراکچیان آزمون مربی سال را با سپاسنامه مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند و تحفه سرفراز نمودند. مقامات محلی اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند شعبه معارف دیپلم درجه سیوم خیمه و شهر را مربی مؤسسه تحصیل تا مکتب رقم 1 به نام تمام اسماعیلova برای استعداد دانش عمیق، قابلیت ذوق بلند کسبی، نائل گردن به کامیابی‌ها در روند فعالیت پداگوژی و اشغال جای سیوم در دور شهری آزمون مربی سال با دیپلم درجه سیوم سرفراز گردانده می‌شود. دیپلم درجه سیوم نور و فرهنگی برای استعداد دانش عمیق، قابلیت ذوق بلند کسبی، نائل گردیدن و کامیابی‌ها در روند فعالیت پداگوژی و اشغال جای دوم در دور شهری آزمون مربی سال با دیپلم درجه دوم سرفراز گردانده می‌شود. دیپلم درجه یکم جلال و دایمرا مربی مؤسسه تحصیل تا مکتب رقم 1 رئیس اتفاق کسبه کارمندان ساحه معارف بختیار خالقов اشتراکچیان آزمون مربی سال را شادباش نموده چنین گفت. شاهد آن گردیدیم که مربی‌های مؤسسه‌های مکتبی برای اشغال نمودنی جایگاه یکم و دوم و سوم شرفیاب گردیدند. من از نام اتفاق کسبه کارمندان معارف شهر پنجکند از نام شعبه معارف شهر پنجکند همه مربی‌ها را برای گرفتن جایگاه از سمت خلق تبریک مبارکباد می‌نمایم و تمنای آن را می‌نمایم که باز هم از این هم قله‌های بلندتر و در سطح ولایتی و در سطح جمهوریابی عبوری شعبه معارف عبوری مؤسسه‌های کمک‌گری را معرفی نمایم. ما به غالب آزمون مربی سال در آزمون ولایتی برای کامیابی ها تمنا میکنیم. گزارش دلشاد حلیمова و باباجان شادیف.
طبق نقشه چهاربینی شعبه معارف شهر پنجکند همساله ماه август مشورت августӣ با کارمندان مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی و آموزگاران مرکز انکشاف کودکان شهر و دهات گذرانیده می شود. برابری مشاوری شعبه معارف اوید به مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی شهر و دهات پنجکند لولا نسیمова در کودکستان رقم 6 به نام مادر مشورت авгусتی با اشتراک مدیران، سرمربیان و آموزگاران برگزار شد. جدول کاری شعبه معارف امروز در کودکستان رقم 6 مشورتی دستوردهی اوید به سال نو خوانش گذرانده شده ایستاده است و باوری دارم که در این مشورت آن چیزهایی که برای سال نو خوانش 2023-24 برای شما ضرور است دسترس می‌گردد و در آینده از روی همین کار و فعالیت خود را دوام می‌دهیم. در این مشورت اشتراکچی مربی سال زینورا جلالова با تربیتگرندگان گروه تیاری به مکتب مشغولیت خود را با سوال و جواب آغاز کرد. در هفته مشغولیت مربیه جلالова زینورا موضوعینه تحت عنوان پرچم جمهوری تاجیکستان پرافشان بود به تربیتگرندگان گذرانید و اوید تاریخ پیدایش پرچم معلومات داده در تخته گروه رسمی پرچم را تصویر کرد. تربیتگرندگان با گروه ها جدا شده بودند و هر یک گروه ها با یک مهارت در مشغولیت اشتراک نمودند. تربیتگرندگان در وصف پرچم ملی جمهوری تاجیکستان پارچه‌های شعری قرائت نموده با سرودن سرود مشغولیت را رنگین و خاطرمان گردانیدند. سپس در مشورت مذکور یک چند مسائل مربوط به تعلیم و تربیت کودک نورسان مورد بررسی قرار گرفته هر یک اشتراکچیان فکر و ملاحظه های خود را بیان نمودند. مربیان کودکستان های شهر و دهات پنجکند هر یک درباره راههای آماده نمودن کودکان به مکتب و مشکلات دوره مطابق شوی، استفاده تکنولوژی تعلیم معاصر برای بلند برداشتن صفت تحصیلات تا مکتبی، اصولهای تشکل شوق و هوس و دانش‌اندازی تربیتگرندگان در روند مشغولیت تشکل تصورات عادی‌ترین متماتیکی، نقش مربیت در تربیت، تعلیم و انکشاف شخصی کودک، دلخوشی‌های پگاهی روزی ادانه، تشکیل و حجت‌نگاری کابینت متدی مؤسسه‌های تا مکتبی، جهازانیدن صنفخانه تعلیمی برای مشغولیت صنعت تصویری، کارهای به نقشه گرفته شده اوید به تربیت استتیکی معرضه‌ها کردند. در خاتمه مشاوری شعبه معارف لولا نسیمова به اشتراکچیان برای برطرف نمودن کمبودی‌ها دستور و سپارش‌ها داده با فرارسی سال نو تحصیلی 2023 و 24 هر یک اشتراکچیان را شادباش گفت و برای موفقیت ها تمنا نمود. در تولدخانه مرکزی شهر پنجکند برای بلند برداشتن سطح و صفت خدمترسانی طبی با مادر و کودک کدام تدبیرها اندیشیده می شود؟ ادامه موضوع در گزارش خبرنگاران ما. عائله در همه دور زمان در پیشرفت جامعه مقامی خاصه دارد. آن کاشانه است مقدس، مصباح است منیر و جلابخش که از نور آن شاهراه عمر بردوام انسان روشن می‌گردد. حیات هر انسان از عائله ابتدا می‌گیرد. گرمی و سردی، تلخی و شیرینی، غم و شادیش محض در عائله آغاز می‌یابد. تولید طفل باعث پایداری عائله و افزودن نشاط خانوادگی است. چند پیش ما گروه ایجادی تلویزیونی سیما از شرایط خدمترسانی امکانیت‌های تولدخانه شهر دیدن نموده باری دیگر اطمینان حاصل کردیم که وقتی متخصص در جای خود قرار می‌گیرد نادیده گرفتن موفقیت‌های ساحه غیر امکان است. در این باره مدیر شعبه تولدخانه چنین ابراز عقیده نمود. شکرانه صاحب استقلالی دولت عزیزمان تاجیکستان و غمخوری‌های بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت امام علی رحمان برای ما کارمندان ساحه تندرستی روز از روز شرایط خوب فراهم آورده شده است. از آن جمله سال 2022 برای ما کارمندان تولدخانه شهری بینای سه آشیانه با طرح نو زمانوی و با تجهیزات‌های معاصر تشخیص طبابتی مجهز گردانیده شده است. باید گفت که خوشبختی عائله این تولد فرزند است. در تولدخانه شهری در 8 ماه سال 2023 زیاده از 10,000 زنان را قبول کرده تشخیص و طبابت گذرانیده شده است که از آن جمله 4,672 نفر زنها در 8 ماه سال 2023 تولد کردند که در نتیجه 3,876 نفر کودک سالم به دنیا آمده است. ما از تمام زنها و مادران خواهش می‌نماییم که
дар вақти ҳомиладорӣ зери назорати табибон қарор гиранд ва бо тавсияи онҳо амал намоянд, зеро гуфтанд ки модари солим кӯдаки солим аст. ҳар модар мехоҳад тифли солим ба дунё биоварад, аммо ҳолатҳое рух медиҳанд ки то таваллуди фарзанд занони мо нисбати саломатии худ беаҳамиятӣ зоҳир намуда аз оқибатҳои он намеандешанд. Таваллукони шаҳри Панҷакент дорои 80 кат буд. ҳозир мана бинои иловагӣ ба 80 кати дигар илова шуд. ба занҳои ҳомила ёрӣ ҳаматарафа дар таваллукони шаҳри Панҷакент расонида мешавад. занҳои қобили ҳам вақте ки ҳомиладор мешаванд бояд ба қайд гирифта шаванд, то таваллуд ба таваллукони шаҳрӣ омадан бояд аз тамоми муоинаҳои тиббӣ гузаранд. ҳолатҳое мешавад ки занҳо дар таваллукони шаҳрӣ бо ҳолати бениҳоят вазнӣ қабул мешаванд. бисёри ҳолатҳо занҳои ҳомила бо фишорбаландӣ мегӯянд ки ина дар тиб преэкламсии вазнӣ мегӯянд. ҳамин фишорбаландӣ ки шуд бояд омада ба таваллукони бистарӣ шаванд. ҳолатҳое мешавад ки 1 ҳафта 2 ҳафта бо фишори баланд дар хона мегарданд, баъд мегӯянд ҳолати вазнӣ ки бениҳоят заҳмати хизмати духтурам вазнӣ мешавад, худи беморон шароитшон ки нағз нест, хароҷоташон калон мешавад, бояд сари вақт ба таваллукони шаҳрӣ муроҷиат кунанд, биён бистарӣ шаванд. дар шӯъбаи эҳёи кӯдакона бошад, чанде аз тифлакони навзодро дидем ки он ҷо бо сабабҳои гуногун бистарӣ буданд. табиби шинохта мудири шӯъбаи эҳёи кӯдакона сабабҳояшро чунин шарҳ дод. ман мудири шӯъбаи эҳёи навзодони таваллукхона хидират мебошам. солҳои тӯлонӣ таваллукхона ба кор мекунам. шароити ҳозира мо бисёр нақс аз вақти пештара биноҳои нав, таҷҳизотҳои нав ба туфайли сохтани раддом, این شرایط بسیار بچه‌های حالت وزن تولد شدگی خصوص بسیار بچه‌های کم وزن تا 1 کیلو 1.5 کیلو از نگاه بین کرده صحت سلامت منداسیم. فرزند دوامی عمر انسان و نخل با ثمر زندگی است. ما باید همیشه برای سالمی مادر و کودک شرایط فراهم آوریم و نسبت آنها غمخواری بیشتر ظاهر کنیم. маъмурият ва аҳли кормандони ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент ба собиқ сарвари ширкат Абдумаин Ҷӯраев нисбати вафоти модарарӯсаш ва танзимгар Хуршед Муҳаммадиев бинобар вафоти модараш таъзияи амиқ ва ҳамдардӣ баён менамояд. тамошобинони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии пайғом ба анҷом мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.